Siyabonga Baba lelihle. In the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Amen. Let us clap our hands, share the glory of God. Jesus. Thank you, Jesus. We give you all the glory. We worship you. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you. To be praised. Isika, Isika, Sikane, Sia, Tumisa, Ufane, Sinika lonke, Sinika Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela ibandla likaKristu egameni lomfelo wethu Jesu. Hallelujah. Muhle Jesu empilweni yami, bazalwane. Ngiyamthanda kakhulu, akamboni ofana naye. Uyanginakekela ngetikhathi tonke. Hallelujah. Uyinkosi empilweni yami. uNkulunkulu afanele ukuphakanyiswa, ubona uNkulunkulu afanele ukudvunyiswa, uNkulunkulu ufanele ukunikwa tibongo. Hallelujah. Uyamnakekela, umthandzile uNkulunkulu, bazalwane, umuntu. Hallelujah. Waze wamakha, wamenta wangumfanekiso wakhe ngenxa yokuthi uyamthanda emuntu. Hallelujah. Nokuthi umuntu uNkulunkulu akafuni ukuthi ahambe ayefeni kwangunaphakade, kungakho aze alethela Jesu, wathi ehla Jesu emhlabeni yobalanza, ngoba kufanele usubuye batohlala kule ndzawo lesilungiselelwe yona. Haleluya. Njengoba sikhona phakathi kule ndzawo sizokhonta uNkulunkulu, setokhonta uNkulunkulu kude siye siyofika setokhonta intsandvo yakhe uNkulunkulu ukuze siyofika ekhaya. Haleluya. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngiphimisele kuhlala kuye. Ngimkhonde kuze kube sekupheleni. Haleluya. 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 Ngikhona kubandla kaNkulunkulu. Dagoni awele phansi ngebuso bakhe Jesus. Embikwelibhokisi lesivumelwano saSimakadze. Batsatsa lo Dagoni bambuyisela, bamisa endzaweni yakhe lapho abekhona khona. Kodvwa kwatsi nabavuka ngakusasa, bakhandza kutsi Dagoni uwele phansi ngebuso embikwelibhokisi lesivumelwane saSimakadze. Inhloko yakhe netandla takhe kwakushubhukile sekuphasi emnyango. Wase kungumtimba wodvwa lowawusele. Nguwo nje kuze kube lamuhla baphristi baDagoni nabo bonke labangena endlini yaDagoni e-Ashdodi abanyatseli emnyango. Sandla saSimakadze saba matima kubantfu base-Ashdodi nakubomakhelwane bayo. Liyaphila Nkosi uJesu livi lakho nanamuhla. Nkulunkulu wethu oyingcwele, lisilungele Babe nanamuhla kusicondzise Nkulunkulu wethu, lisilungele Babe kusiyala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe wethu omuhle, ngalesi sikhathi Nkulunkulu wethu wethembekile Babe, nayinceku yakho Nkulunkulu wethu oyingcwele isemile Nkosi phambi kwethu, sekaphuma Babe imfihlakalo ake basuyangena Nkosi uJesu Babe emtimbeni wawo. Khuluma wena Babe qobo lwakho ngegama likaJesu, wendlule Moya Oyingcwele kusuka wena libandla lakho sahleli sathamela Babe nalivi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kuze phakathi. Amen. Amen. Hallelujah. Ikhona ibandla. Lapha silole siyathola livi laNkulunkulu la bethethwe khona umbhobho lesivumelwano saNkulunkulu lisusiwe kubantwana baNkulunkulu. Haleluya. Mathathu lesivumelwano bathi sesicedzile ngabo. Haleluya. Uma sesiyabuka ukuze lesivumelwano lisuswe kubo ukuthi abaphambelele noma bente lokubi ebusweni baNkulunkulu. Haleluya. Abese uNkulunkulu uyasuka kubo. Haleluya. Se leli lelivi laNkulunkulu la lithi labantu laba base-Ashdodi, lamaFilisti, athitshela ukuthi sesicedzile ngabo, sesimthethe naNkulunkulu wabo. Ngoba bamanje uNkulunkulu wabo ukuthi unemandla, basesicedzile ngabo, sekude emandla labatawuphindze babe nawo. Haleluya. Bathi ngoba sesithethe naNkulunkulu wabo, ngoba ungababuka labantu laba mabathathe lelibhokisi lesivumelwane, bayati ukuthi lelibhokisi lesivumelwane bukhona baNkulunkulu. Haleluya. Uma ungathi uyabuka labantu laba bathi senathi sithi kolekele lomunye uNkulunkulu, uma sithidobhele sithumbele lomunye uNkulunkulu, sitamthatha simbeke endzaweni, simnike indzawo ethempelini laDagoni. Haleluya. Dagoni uNkulunkulu wabo noma uNkulunkulu lolu mkhulu kulabo bonke bonkulunkulu wabo, ngoba labanye balabo uNkulunkulu labahlukahlukene. Haleluya. KunaDagoni uNkulunkulu lomkhulu wabo ethempelini labo. Haleluya. Balile Nkosi, sesinqophile, siphethele libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu wabo, sesicedzile ngempilo yabo. Haleluya. Bathatha lelibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu lesibaluleka balendele indzawo ethempelini laDagoni. Haleluya. Uma ungathi uyabuka lamaFilisti bekaba nako ukuhlonipha uNkulunkulu. Haleluya. Bekabahlonipha uNkulunkulu, but sekunabo uNkulunkulu, uNkulunkulu walo walaba sinaNkulunkulu wethu thina. Haleluya. Ma kubalulekile ukuthola lo Nkulunkulu lo, bathi asinike indzawo ethempelini laDagoni. Haleluya. Kwatholakala ukuthi uNkulunkulu abakunika indzawo kusukela ekuqaleni ukuthi ke ningaphi nalabanye bonkulunkulu ngaphandle kwabo. Haleluya. Banika ludvumo loNkulunkulu wabo. Mawase uyabuka namhla babuya kuyona nema-Israyeli. Bathatha lebhokisi lesivumelwano bete nalo endzaweni yaNkulunkulu wabo. Batonika uNkulunkulu wabo ludvumo kutsi uNkulunkulu wethu losiqobele. Haleluya. Likhona bandla laNkulunkulu. Ngoba cabanga ukuthi banganqoba ebantfu labahamba noma bacabanga ukuthi bangathatha letintfo lenkulunkulu latibeke lakithi tibe ngakubo tingasasisebenteli thina. Haleluya. Likhona bandla laKristu, likhona bengcwele baNkulunkulu. Bathola ukuthi uNkulunkulu, uNkulunkulu lonemandla, lowatiyo ukuthi lwena yena. Haleluya. UNkulunkulu wetimpi akadzingi ukuthi lesi sikhathi kube nguwe lomvusako uNkulunkulu hambe ulwele letimpi. Yebo, uyamvusa uthi uNkulunkulu usondzele kuluthakathi, uthi Nkosi ngilwele letimpi ngibhekane nawo. But uNkulunkulu vele wetimpi, mangabe kunalabakuhlaselako wena, yena uNkulunkulu lovelako kutsi uNkulunkulu onemandla ekulwela letimpi. Haleluya, haleluya. Likhona abantu, likhona litelifatekiso lisi. Bayamthatha uNkulunkulu wabo, bathatha uNkulunkulu wa-Israyeli, bayamhlanganisa naNkulunkulu wabo, bahlanganisa into lebahlangana, bathi ayisiqedile ngabo laba wayengoba balahle ukhona baNkulunkulu noma baphule sivumelwano sabo naNkulunkulu. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu namhla. Kwazi singabana namaKristu leNkulunkulu lakhuluma kunye nawo, ngoba kunetinto lafuna kubalwela, kunetinto leNkulunkulu lafuna kubathatha kule level abakuyo abaphakamise babe kule level esetulu. Kunetinto lebehluleke ukutenta before, but uNkulunkulu uthi ufuna ukuthatha kule level ephansi ayokubeka kule level esetulu, but kuzakala wena usukube letinto letilungisako namuhla empilweni yakho. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Masingabuka Samson, uphulile sivumelwano saNkulunkulu kwenetinto letasikahle. Haleluya. Wakhipha kulebekafana ukuthi akhiphe emaFilisti aze ajabula, ajabula ngayo. Haleluya. Asisithole titha, sithole sitha sethu, umuntu lebekasiphupha namuhla sifuna kuphindzisela kuye. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Base iBhayibheli basifundza lithi baze bamukisa letipho endlini yaDagoni. Base Dagoni, siyabonga ukuthi wena usibophele sitha sethu. Bakhohliwe ukuthi uNkulunkulu lovumele ukuthi kwenteke khona. Haleluya. Wena ngoba thina sisukile ebukhoneni bakhe. Haleluya. Basuke ebukhoneni bakhe bephela sibone nemandla wakhipha imfihlakalo lenkulunkulu lakunike yona lekafanele ukuthi uyikhiphe lakuwe unesono ukuze ube uhlakaniphile. Siyabona usaphothweni masengekho. Haleluya. Iphela. Iphela. Ukuba napha. Wethu libandla. Yena ngaleso sikhathi ubambe letinsika lapha ethempelini. Uthi Nkosi, malubuyise amandla ami. Phindzisele kuwe. Haleluya. Ukuthi Nkosi ungavumi ukuthi abantu bahlekise ngami. Ukuthi Nkosi ungavumi ukuthi abantu bahlekise ngami nangaNkulunkulu wami. Ukuthi mina sengwile angikhoni ukuvuka. Ubambele insika phakathi kwakhe uthi Nkosi ukhumbule, uthi Nkosi ubuyise amandla ami. Ngalesikhathi leso asho njalo bona bahlekela ukubonisa amandla uyawangena. Uthole amandla. Uthole amandla lamasha. Labantu basesibethile ngaye, uNkulunkulu lethe amandla lamasha kuye. Uthi uNkulunkulu ngiyakubonakalisa mina. Uthi uNkulunkulu. Akubuke khuluma ngebantu sebawumisile vele umnikelo. Bathi siyabonga Dagoni. Bakhuluma ngoNkulunkulu ongakhoni ukwenza lutho. Bakhuluma ngoNkulunkulu ongakhoni ukuhamba. Bakhuluma ngoNkulunkulu ongakhoni ukukhuluma. Bakhuluma ngoNkulunkulu ongasiphi lutho. Bakhuluma ngoNkulunkulu ongakabhubhi yena. Bakhuluma ngoNkulunkulu obunjengile. Wabuye washo bona, bathi wena Nkulunkulu unemandla wena. Haleluya. Sibona bengcwele. Thatha Samsoni abambili. Athandaza kuNkulunkulu wesinkosi. Yeke ihlo. Athi wavuma ukuthi uhlekiswe phansi. Themba thandaza Nkosi. Empilweni yami akubonakale amandla akho. Empilweni yami makunasathane makathi ufakaze ngami. Akuzwana bazalwane lapho. Abantu besinkosi angifuni angifuni ukuthi live lihlekise ngami. Nalapho. Haleluya. Ikhona ikhona isikhathi sokuthandaza. Themba hlekisa ngami. Ubukele amaphesi lawo. Bese noma bahlekisa ngesimo sakho. Kepha wena usemthandazweni. Ungabaphenduli abantu abahlekisa ngesimo sakho. Kepha wena ube usemfihlakalweni. Nakuthi Nkosi akubuyise iy'nwele zakho. Uthi Nkosi akubuyise amandla akho. Isikhathi Nkosi angife kunina. Haleluya. Haleluya. Ikhona amaphesi. Ikhona iqiniso. Kodwa singabele bazalwane. Labathi asivumi ukuthi thina siye siyofela endaweni ebekasikayo. Bathi asivumi yokufela ebumnyameni. Bathi asivumi ukuthi Sathane athole ubufakazi ngathi. Haleluya. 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 Ikhona bengcwele boNkulunkulu. Khona bethele fatele izulu. LiseBhayibhelini. Samson wakhala kuNkulunkulu. Wathi ngabe ihlekisa. Wathi ngayihlisi thina. Ya Kristu Jesu. Haleluya. Wavuma njengoba ngoba uma uMkristu ungatiboni la one khona la utawudestroy impilo yakho. Uma uMkristu awukhoni ukubona ukuthi. Yilapho sicedzile ngabo. Sicedzile ngalama-Israyeli layo. Sifuna kwenta inhlekisa ngaNkulunkulu wabo. Sifuna kwenta inhlekisa ngaNkulunkulu wabo. Bonakala ukuthi akusiNkulunkulu. Bafuna uNkulunkulu wethu bamele abe ngaphansi kwaNkulunkulu wabo Dagoni. Kuthi uNkulunkulu wethu abe ngaphansi Dagoni wabo uNkulunkulu abe ngetulu. Ngoba kunemaKristu lakhona namuhla bathi bakuvela tinkinga etimpilweni tabo bathathe uNkulunkulu wethu lophilako bamele abe ngaphansi bamele uNkulunkulu walale abe ngetulu. uNkulunkulu esikhona lonemandla bamele abe uNkulunkulu ngaphansi. Wathi uNkulunkulu lonemandla, wathi uNkulunkulu ongakhona ukuphilisa abantu, wathi uNkulunkulu ongakhona ukukhipha abantu etimeni. Bamele uNkulunkulu abe ngaphansi. Bengidabula bengidubula baze bavumele abantu baseve bababalekela kabanye bonkulunkulu wabo basungaya kunkulunkulu lowala banciphise unkulunkulu wabo kukhule unkulunkulu waseveni. Wabonile amandla akho, umbonile unkulunkulu ahamba nawo, umbone unkulunkulu athumela imvelo, umbone uNkulunkulu akuvikele, bakujike namuhla suye uNkulunkulu. Abantu baseveni baze bajabule, ba-celebrate ngawe, ba-celebrate kusake kubuka kusuku kwentekayo, ba-celebrate kusake kubuka kusuku kwentekayo. Akunankulunkulu la, unika uNkulunkulu waseveni, bathi unemandla kunankulunkulu wakho lomkhulu lomathi nabankulunkulu abangaki bangaki lobakhontayo wena, bangaki unkulunkulu lobanika imvumo lobavumisayo, baze abantu babone basho ukuthi kwaelibukela kusukwentekayo. Ake kusiyakala amaKrestu latawuma athi siyalimele lelivangeli, asivumi. Ungakwazi umpristi Eli, lithi iBhayibheli, waze wawa phansi wafa kusuka kubukhona kaNkulunkulu. Ngoba asiyabuka asibahangekho uNkulunkulu, akuboni ukuthi ngahamba kufike kuphi, hamba ngedwa akekho uNkulunkulu phakathi kimi, ngoba akuphileki kubeMkristu manganaNkulunkulu. But kunamaKristu namuhla akubona ukuthi adlisona, akubona ukuthi awile, but akubekwa lendlela ngoba lutho. But today singakhuluma namaKristu, usuma ngabe singamaKristu, siyabazalwane, sikhona uNkulunkulu, akube khona lonembeza phakathi kwethu lotakhuluma nathi athi asivumi. Hallelujah. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Khona indlela efanele. Hallelujah. Ithuba yabona maKristu, uma ngabe siyabazalwane, kunekukhanya phakathi kwethu, siyakhanyisa lelive, batakubona noNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu lophilayo. Hallelujah. Likhona amandla kaNkulunkulu, likhona indlela efanele izulu, likhona indlela efanele izulu, batakubona noNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu lophilayo. LiseBhayibheli, bathatha noNkulunkulu wabo bawuhlanganisa naNkulunkulu wethu. Angathi ngiyabona kuleli thempeli labo lalabakhe khona lodagoni wabo, bakunika inzame lephakeme, bathatha noNkulunkulu wethu bhukise isivumelwano, bakunika inzawo lephansi. Mangabe kuba levels, bakunika ilevel lephansi, bathatha uNkulunkulu wabo ngoba vela chief anguNkulunkulu losekhulu kulabo nkulunkulu bonke labakhona, ngoba ungathi uyabuka balabo nkulunkulu labahlukahlukene. Bafilisti hamba nabo nkulunkulu labahlukahlukene, lo Dagoni usekhulu kunalabanye bonkulunkulu labaphansi ekhulu, labaphansi, but labo nkulunkulu uDagoni bambeke wabasekhulu, sebathatha noNkulunkulu wethu batomfaka endzaweni yaNkulunkulu wabo. kwaNkulunkulu ethi kufuna kubakhomba, kufuna kuya kulabantu betive nalabangani kushumayela kubo kuthi uNkulunkulu. IseBhayibheli uma bavuka ekuseni bangena ethempelini bakhandla uNkulunkulu wabuyile wena umbuso phansi. Awasiyabuka kale uNkulunkulu yabakhomba kuthi mina nginguNkulunkulu lowenkulu kwabo bonke uNkulunkulu wabo akekho ukungalinganiswa nawo akekho ukubeka beshayiswe nawo enkulu kwabo ungalinganiswa nawo akekho ukungafaniswa nawo kufanele uNkulunkulu ukhulumele yena utshele abantu basehayi Ashdod akukho umpristi nobamba umpristi esivumelwano akukho umpristi lowena inkonzo ethempelini laNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna ukutiveta kulabo kulabo ukuthi uNkulunkulu usifuna ukutiveta kufanele abangani ukuthi uNkulunkulu mina iseBhayibhelini ukhaza Dagoni uwemnyango ngoba wafake uNkulunkulu ophilayo la uNkulunkulu ongaphili uNkulunkulu uvele wajubula itandla wamuyisa wawangebuso uyabona labantu bahluleka nekubona ukuthi bahluleka nokuyifunda ngoba uyabona umuntu amfunda ibhayibheli akakubona ngcela ngeke uvisise uyabona banelivi livi ungena ethempelini labo uyavula lelivi abakhona ukufunda ukuthi kwentekani ngoba kude nobachazelako Kusikwendekani ngoba la fanele sibakhaze abekho bahluliwe mina kepha kusuke timbele suke timbele bahlula bafunde ukuthi why mina ngoba ngoba abamati uNkulunkulu but kube ngabe phakathi kwabo bekunemuntu lo mati uNkulunkulu bekatabatshela ukuthi hey akwentiwe lokhu kusho khona ukuthi lo Nkulunkulu unemandla ukudlula uNkulunkulu wethu. Hallelujah. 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 Ikhona abantu kaNkulunkulu. Isibavuka ekuseni. Bathola uNkulunkulu wabo ukhothama kuNkulunkulu. Bathola uNkulunkulu wabo ukhothama kuNkulunkulu ophilayo. Bathola uNkulunkulu wabo ubheke uhluleka nokubukana naNkulunkulu. Sho uNkulunkulu wabo lolobunjiwe uhluleka nokubukana naNkulunkulu. Ugebise ikhanda lakhe ubheke phansi. Uyabona bazalwane, thina lesinemandla sisinikiwe amandla Kusabantu abanemamandla ekwenta timo bahambe baye kuNkulunkulu lokunganalutho khona. Haleluya, haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona ihlelo lelizwe. Chubeka ufunde verse number 4. Kodwa wathi nabavuka ngakusasa bakhandza kutsi Dagoni uwele phansi ngebuso embikwelibhokisi lesivumelwane saSimakadze. Jesus. Inhloko yakhe netandla takhe kwakushuphukile sekuphansi emnyango. Kwasekungumtimba wodvwana lowawusele. Jesus. Nguko nje kuze kube lamuhla baphristi baDagoni nabo bonke labangena endlini yaDagoni e-Ashdodi abanyatheli emnyango. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona indlela yokufundiswa. Dagoni uwe ngebuso phambi kwebhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Uwe ngebuso phambi kwebhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Lo Nkulunkulu esimkhondayo unemandla ene ungetulu kwabo bonke boNkulunkulu wakho. Akekho uNkulunkulu lengetulu kwalo Nkulunkulu lomkhondayo wena. But uze wabona amandla akhe kahle. Nokuthi uyahlanganisa. Kungakho ekuqaleni akatshela abantwana bakwa-Israyeli ku-Exodus athi ungabi nalabanye bonkulunkulu ngaphandle kwami. Athi ungabi nalabanye bonkulunkulu ngaphandle kwami. Uze uthi ningabakhonti labo nkulunkulu ningabakhothameli. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla laNkulunkulu. Today uNkulunkulu ufuna ukulwela. Kule timbi le uNkulunkulu afuna ukulwela tona. Kule la uNkulunkulu afuna ukuyisa khona. Akunandzaba ukuthi phambilini uhluleke kangakanani. Kepha today kule timbi lefuna usithele. Qala mavumo ukuthi kusuke kukhona kaNkulunkulu. Mavumo ukuthi kusuke kukhona kaNkulunkulu. Noletha khathi Sathane akudekela bona endleleni. Mavumo ukuthi sisakhona kaNkulunkulu. Haleluya. Tshela makhelwane semakhe. Mabusuku khona kaNkulunkulu. Mabusuku khona kaNkulunkulu. Tshela makhelwane semakhe. Ngabaqini. Haleluya. Haleluya. Today is the day Siyabuyela kuwe. Sathana nebani bathi Nkosi. Siyawabona amaphutha ethu nalebe siyenze kahle khona. But namhla sibonile la siwukhona. Sifuna khona wena kweqiniso. Mfethu mina. Egameni laJesu Kristu. Asukume bazalwane. Funa semthandazweni. Asukume funa semthandazweni. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Mfethu mina. Vala amehlo akho. Sunday. Hallelujah. Prepare sithandazweni. Nkosi. Gcwalisa. Hallelujah. Sicala Friday. Ngolwesihlanu. Mgqibelo. Isonto. Hallelujah. Ikhona amandla. Amen. Asithandazeni bantwana bethu basabhala egameni laJesu Kristu. Bonke ababhalako abasukele phambili sibandla sibathandazele. Amen. Bonke labafundzako babhalako kusukele phambili sibathandazele egameni laJesu Kristu. Jesus. Njengoba simthandazela umthandazo baziphimisela simtadishe mfundze emabhukwini mfundze ngitawuphumelela ngiyalalela ngiyala batali ngiyala bothishela awudzeleki ngiyafundza ningile kulala ngitadishe uphumelele. Amen. Asikumbe sabazobathandazela. Asiphakamise izandla zethu siphakamisele ngakubo igama laJesu Kristu. Open your mouth and pray. Thandazela of Jesus, pray, Father, for wisdom. In the mighty name of Jesus Christ, pray, Father, for wisdom. In Jesus' mighty name, pray, Father, for protection. Pray. Lord, wanathandaza empompweni. Sithandaze. Jesus. Lapho bantwana sicela kuwe Jehova kaJesu Kristu waseNazaretha. Moya siqosha yonke imimoya Babe yonisako. Imimoya Babe Nkosi yami ebantwana. Awupheli, awulali, uhlala ukhona, bewukhona nasendulo, uyawuba khona kuze kube phakadze, solo wena ukhona. Kute Babe lokumehlulako, ngoba wena unguSimakadze, unguNkulunkulu wenyama yonke, akukho Babe lokungakwehlula. Babe siyabonga lokutsi bantwana bethu bavikelekile, ebantwana bethu batawuphumelela, kute titsa letitabalandzela, akunadimoni lelitabakhokobela. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, siyemukela Babe, siyemukela Simakadze, siyemukela Babe kuhamba nawe, siyemukela Babe kushelela, siyemukela kutholwa emandleni olehlela kubo bonke egameni likaJesu. Babe siyabonga. Amen. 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 Ashayele uNkulunkulu. Hallelujah. Sister Annette. Hallelujah. Asiphakamise tandla, asiphakamise kuye. Ngiyabona siswa whatsoever demon is better than power and peace from Jesus Christ. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Release the power. Phela nemandla. Release the power. Release the power. Whatsoever uhleli esiswini, whatsoever uhleli esiswini. Release the power. Release the power. Release the power. Something is happening right now. Release the power. Release the power. Release the power. Release the power. And whatsoever demonic powers, whatsoever demon, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Get out! Get out! Fire! Fire! One, two, three, four, five, six, seven. Die. Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Muhle Jesu bazalwane, sithanda kakhulu. Uyasithanda kakhulu. Hallelujah. Asukume siya second of prayer. Tshela abantwana wakhe.